jɛn jɔwdɛ, message nyɛ kä kɛ message ti very clear, very strong message. Go̱rɛ wä bia liŋ. Kɛ nɛy ti nhial mɛ nɛy ti piny bia share kɛ kɛ. Message cɔrɔ diɛɛr kɔ bia thuk dɛ nɛn. Na ci diɛɛr kɔ ba thuk dɛ ba dɛ share ni jɛ. So it's very strong message. Kula ni jɛ jɛ ma gɔaa. Bi go̱o̱r kɔ bia share mɛ nɛy ti piny. Bi ci bɛ rɛc ba la share mɛ nɛy ti piny. Kɔ in daa ni jɛ bä mun jɔw bä jɛ kɔ ci na wä jɔw dɛ ca ni. Dämɛ ca jɔw dɛ liŋ la ba nɔŋ ba si ni la ni jɛ ba jɔw dɛ ba ni. So mi cia jɔw dɛ liŋ la ni. Jɔw la jɔw bia jɔw dɛ bia jɛ liŋ kɛ nyɔk ba cɛ nyɔk liŋ jɔw. Kɔ go̱o̱r jɔw dɛ bia liŋ cia dɛ jɛ message ni jɛ bɔ ni ci bɛ ni wä ni la message ni cia. Ni mɔr ni bɛ. Kɔ ɛ message mɛ bɛ clear nɛnɛ cɛ mɛ naŋ rɛy mɔ. Kä cɛ mɛ naŋ rɛy rush. Ɛ jɛ ri pali mɛ naŋ na rɔ ci ram bi bɛ ni walɛ dee ram bi ci dar na ni cɛ bɛ lip. No. Mɛ bɛ nyɔk ri pi cɛ bi nyɔk ri pi kɔ ci di giɛ ni kä ci kua. Di giɛ ni kä ci kua cɛ bi nyɔk ri pi message biɛ lɔ wä jiɛ ni walɛ bi ram biɛ lɔ wä share kɛ na kɛ biɛ lɔ wi ni walɛ. Ɛn message in di mɛ jɛ na dɔŋ alɔŋ ni lar yɛ wä jiɛ. Kumɛ cɛ jiɛn Bor jɛ kɛ Bor. Ɛ wara kɛnɛ wä kɛnɛ wä kɛ rɛy lɔk kɛ tin kɛ wä nɛ kɛ border kɛ kop border kui̱ni. According to message nan cɛ jɛ kɛ ji̱ Juba. Kɛ Juba kɛ jam Juba. Ɛ kɛnɛ dol ɛ ca dol kɛ Kiir, ɛ ca dol kɛ Kiir. Mi kual ɛ wuni thaŋ ganɛ kɔn cɛ kɛ wä kɛ thaŋ na cɛ kɛ katɔr. Wä kɛ wä diɛ kɛ lɛr kɛ duɔr ca i̱ duay tɛn mɛ kɛ message mi ca dol kɛ bil kap nɔ. Kɛ dee kɛ dee cie wä ni nɛ diɛ wä ca duɔr ca lik kɛ mɛ gar diɛ kɛ na lɔ bär bär lɔr. Cɛ gɔaa ni dee lar jɛ ni. Kɛ wä message ca dol kɛ bil pam ca lar wä ni nɛ ca kuɔn nɛ ni yɔ ji̱n diɛ ki̱n. Kuɔn cɛ kɛ wä nɛ kuɔn nɛ kuɔn dɛ kuɔn dee pam ca wä. Diɛ ki̱n kuɔn dɛ a rɛy lɔk kä mɔ kɛ liw kɛn rɛy gan wäär mɔ. A rɛy lɔk kä mɔ kɛ rɛy gan wäär mɔ biɛ ki̱n kɛ kɛ mɔ biɛ ki̱n ji̱ nin. Duɔrɛ ni kä border kobɛ ni border a kɛ buny. A jɛn dɔ̱ nyɔ jɛn bi na thɔr nyɔ ki̱n bi mɔ na ma ka ba yuk pick up ni kä ma ka. A ruac dɛ nɔŋ. A mɛ thilɛ ɣöö na mɛ ciɛ bi ki̱n rɛy lɔk kä wä kä buri ma jur. Kɛ ɣöö ba kɔŋ a i̱ ɣöö ji̱n hero kä kɔn jam. A ruac jam ɛnɔ kɛ Kiir. Ba kɔŋ a i̱ ɣöö ji̱n hero mi ci wä li̱w rɛy lɔkä ci mi ci ma jur li̱w. A rɛy ji̱ käny. So ji̱n at this time ji̱n puɔ̱ny wuri cɔal ɛ Paul Nɛŋ bi wä lat ji̱n bi naŋ lat ji̱n. So te di pa̱ny jɛ yɛn Paul Nɛŋ lat wä rɛy lɔkä mɔ. Go̱o̱rɛ wä bɛ ki ji̱n jɛn a jɛ gɔaa yɛn ka lɔkä jɛn a jɛ gɔaa yɛn ka ji̱ käny jɛn a jɛ gɔaa yɛn ka gan wä. Ɛn wä riɛk ɛmɛ. Ca burɛ wɛɛkɛ wɛɛk kui̱dun ɛlɔ̱ŋ bɛ di̱t kä yɛ bɛ di̱t kä Gawäär. Ɛ riɛk ɛmɛ bɛ di̱t kä Gawäär mi wa jɛ wä thɔl. Mi wa jɛ wä thɔl bɛ di̱t kä Gawäär ɛ riɛk kä bɛ di̱t kä Lɔw kä bɛ wä li̱th kä yɛn ji̱ käny. According to mission wɛ kɛ jam wä ca naŋ mission kɛ ca wä in jɛn pam kɛ. So ɛ mission ni la bur kɛ no return kä kɛ. Wä ca jiök ji̱n mi ci ma jur guur. Ɛ kä bɛ rɛy nuɔrɛ kɛ. Ɛ jɛn mission ni bɛ kɛ wä ca lɛ puɔl dɛ. Jɛn message ni jɛ bä message ni bɛ nɛ bɛ. Ma go̱rɛ dap jɛ ko̱r kä ba tɛɛr Lɔw kä rɔ̱diɛn kä ba tɛɛr Gawäär kä rɔ̱diɛn kä ba tɛɛr ɛ ji̱ käny kä rɔ̱diɛn. Nɛ dunan kɔn go̱rɛ dap. Go̱rɛ dap kä yɛn ji̱ ni kɔn tɛɛr rɛy yɛn Gawäär. Ɛ cɛ rɛ dap ni kä kɔn na yɛn Gawäär. Ɛ kɛ Lɔw. Ɛ ɛn nɛ cɛ pɛn wi̱i̱dun. Kɛ ji̱ käny ɛn nɛ run yɛn dee pa̱ny raan ti kun nɛ yɛ yɛn nɛ ɛn nɛ bɛ rɛy lɔk kä raan dee dok bakɛ yɛ diaal. So message mɛ ji̱n do̱r gan wä kä yio̱w ni jɛ ti rɛy message mɛ bɛ ɛn wä message mɛ. Ɛ cɛ lun ni cɛ rɛ kɛ mi dat bɛ la bɛ message mɛ mɛ lun ni ji̱ käny la jiök kɛ yɛn gaat ji̱ käny message mɛ lun dee yɛ. La lar jɛ kɛ. La jiök kɛ message mɛ lun dee yɛ gaat ji̱ käny bɛ la kɛ ni lun ni gaat jiök kɛ lun ni gaat kɔn la ni jɛ frankly. Kɛ la mi message mɛ cakɛ la wa tɛɛr tɛɛr kɛ ci la dee kɛ gäm. Ɛn ni dee la dee kɛ frank la jiök an message mɛ wɛ kɛ ji̱ ŋa̱l. Message mɛ wɛ kɛ yɛn ɔ kɛ Gawäär kɛ kɛn ji̱ kɛ kɛn ji̱ käny in general. Message mɛ wɛ kɛ yɛn. Ɛ bɛ cuɔp ɛn nɛ mi wɛ jɛ wä dhɔl mi wɛ jɛ wä dhɔl mi wɛ jɛ wä dhɔl kɛ nuɔrä bɛ cɛ bi gɔaa kɛ yɛn. Mi wɛ jɛ wä dhɔl yɛn nuɔrä daŋ jɔk ti wä daŋ ti mi wɛ jɛ wä dhɔl cɛ bi gɔaa kɛ yɛn. So you need to stand firm. Ni te buɔmɛ tet cɛ rɛ kɛ päm. Gawäär bi cɛ rɛ kɛ päm. Lɔw bi cɛ rɛ kɛ päm. Yɛn ji̱ kä dɔk bi cɛ rɛ kɛ päm. Nɛn ɛ cɛ wä cuŋ cɛ wä cuŋ bä kɛl. Raan ti nɛn ɛ wɛɛkɛ wɛɛkɛ bä bɛ pek kɛ yuay kɛ bɛ pek kɛ ni kɛ kɛ nyi rɔl. No, no. Message mɛ ca lar kɛn wɛɛkɛ wɛɛkɛ kɛ wudut. Bä thok mi la nuɔrɛ kam mɛ kɛɛliw. So ɛ jɛn diɛ lar diɛ ni. Ɛ kɛ wä lak kɛ wä dudiɛn ɛ. cikɛ kuɛɛr kɛ in ŋot kɛ kuɛɛr kɛ kɛn. Ŋot kɛ guɛc kɛ kui̱ mɛ nɛy ti guɛc kɛ tɔ̱. So it's still very, it's very tough. Ila ki bɔn ben pɛl cuɔth kɛ bia luaak a wäär. Nɛnɛ ko̱r ɛmɛ mi cɛ ben rɛy gan wäär cɛ go̱r kɛ bia wee nɛnɛ ko̱r gan wäär kɛ rɔ̱diɛn cɛ ko̱r gan wäär ko̱r an. So kä yɛn la mëë cu kä yɛ tha̱a̱ŋ kun cuɔth. Tha̱a̱ŋ kun cuɔth ba ka wäär ba kɛ nɔŋ dam. Ko̱r ɛmɛ ko̱r mi go̱r dam. Kä yɛn ka wäär bɛ tha̱a̱ŋ kun cuɔth bia kɛ wä mi kɛ dam. Ko̱r ɛmɛ ko̱r mi go̱r dam cɛ ko̱r. Gaar kä jɔw ri cɛ clear ba kulɛr di gaar kä jɔw ri cɛ clear ba la jɛ nyɛ than a jɔw dom piny ni jɔw ri cɛ clear gaar kä jɔw ri clear. Ɛŋu mi ca jɔw ri bɛ cɛ clear. So kä yɛn i̱ di kɔn in go̱rɛ wä bia liŋ bia wä di ni walɛ piny kɛ mi jɔw ri clear bɛ rɔ jɔw in walɛ. So jɛn diɛ lar yɛn nɔnɔ ɛ ŋun ɛmɛ ko̱r dalɛ. So kɔn ɛ kɔn thi̱n kɔn ɛ diɛn kɛ jɛ. Ko̱r an kɔn jal wanɛ thi̱n. Jɛn diɛ lar yɛn. Message, message jɛn clear. Kar Jubɛ, mɛ kɛ kar Jubɛ clean. Wä kɛ wä. Ma bi ɛ thi̱n kui̱ mi. Ɛ la dɛ. Kar bi tiɛw. Ka thi̱n kar kɛ la diɛn. Ɛn raan tɛlɛ duunɛ mɛ lɛ dɛ. Please keep going kɛ wä nɛnɛ. Need to be tackled in all direction. So kuan ti thi̱n cɛ mɛ cɛ jiɔ mɛ cɛ ŋa kuan ti thi̱n jɔr mac thi̱n. Cu lip nɔ bärɛ jɔlɛ wä rɛy bi tiɛw kɛ bärɛ jɔlɛ wä yio̱l kɛ bärɛ jɔlɛ wä. Ci nuɔr weu ni ci kɛ rar mac kɛ ɣee nɛ yɛn ci nyaŋ ŋu cuɔr bä ko̱r. Yɛn dholi ci nyaŋ ŋu political cuɔr wä ko̱r. Yɛn dholi ci nyaŋ ŋu cuɔr diɛɛr thi̱n video ti kɔn. Video ti kɔn cuɔr diɛɛr thi̱n. Video ti kɔn cuɔr diɛɛr thi̱n la kɛ kɔn ci nyaŋ ŋu kä Bentiu kɔn ci nyaŋ ŋu kä la kɔn ci nyaŋ ŋu kä Thiäŋ kɔn ci nyaŋ ŋu kä Nasir kɔn ci nyaŋ ŋu kä Ulaŋ kɔn ci nyaŋ ŋu kä Gajak kä kɔn ci nyaŋ ŋu cuɔr diɛɛr thi̱n ti kɔn individual ti go̱r ni miɛth. Ba lat ɛ wä ci nyaŋ ŋu kɛ go̱r miɛth thilɛ wä mɛl ci nyaŋ ŋu nuɔ̱ɔ̱r. Tɛɛrɛ ni ko̱r kɛl kɛ rɔ nuɔ̱ɔ̱r cɛ ŋɛ̈ny nuɔ̱ɔ̱r tɛɛrɛ ni ko̱r kɛ wä bɛ rɔ gak. Thilɛ ko̱r ci nyaŋ ŋu bä wa lat ni jɛ wa yɛn ci nyaŋ ŋu nyuɔ̱ɔ̱r no. Thilɛ ci nyaŋ ŋu ti nyuɔ̱ɔ̱r bä lɛ ko̱r liaamɛ. Ni nak kɛ na 2013 tɛ ci nyaŋ ŋu ti ɛ liŋ. Tɛ ti ɛ liŋ ti cual ɛ lee kɛ dɔk kɛ tɛ kɛ dɔk ti ɛ liŋ. Kɛ tɛ kɛ ci nyaŋ ŋu ci nyaŋ gua ci nyaŋ ŋu ti ɛ liŋ. Kɛ tɛ kɛ lak ti ɛ liŋ. Kɛ tɛ ci bany boor ɛ liŋ. Kɛ tɛ thiäŋ ti ɛ liŋ. Kɛ tɛ kɛ ci ɛ läk ti ɛ liŋ. Ti ɛ na kɛ 2013. Ma yuk kɔn na kɔn diaal. Kɔn kuɛn a ba jiɔn mɛ kɔn ci nyaŋ ŋu nyuɔrɛ kɛ bi kulɛ mi̱th na wä cɛ gɔaa. Cu bä raan bi na bä ŋuc na ŋuc disturb kɔn ci nyaŋ ŋu nyuɔrɛ thilɛ ko̱r ci nyaŋ ŋu ko̱r mɛ ko̱r nuɔrɛ. Thilɛ wä ci nyaŋ ŋu. Mɛ wä ben te ci nyaŋ ŋu te ci nyaŋ ŋu la ŋi̱i̱c la na ŋu. Jɛn diɛ lar yɛn kɔn cuɔr a ŋuc mistake. Yɛn kɔn mɔ na cuɔr kɛ liŋ na video na ti cuɔr a share. Mi cia ran yɔrɔ jɛ kɔn cie nyaŋ ŋu ɛ ba nyuɔrɛ cuɔr ŋu ko̱r ɛmɔ ɛ ba yɛ wä na lɔrɛ. Ɛ lia̱a̱ cäŋ wa kir li̱w kir wä ko̱c ci dee li̱w. Cäŋ kir wä ko̱c ci dee li̱w. Ca wä li̱w kɛ wä yi wä ko̱r. Tɛkɛ kam ti kɛ wä ko̱r kɛ ci li̱w. Tɛkɛ kam ti kɛ ran mac kɔ yɔr kɛ ci li̱w. Tɛkɛ how many people mac kɛ rɛ kɔ yɔr kɛ ci li̱w. Ya ca wä nɛ ca wä ɛ ram mi yɔr mac jɛ la li̱w. Kä tɛkɛ how many people ya mac yɔr kɛ yɔr ran kɛ ca tuɔl mɛ tɛt pɛny. Tɛkɛ how many people kɛ ran kɛ rɛ mac kɔ yɔr kɛ ri̱p de tuɔl kɛ mac kɛ rɛ kɔ yɔr. Kä tɛ tɛkɛ tɛt. Kä tɛkɛ how many people ni ran kɛ rɛ mac kɔ lo̱c kɛ li̱w. Tɛkɛ how many people ci ran mac duec kä li̱w. Dee ri̱p de kä tuɔl kɛ mac duec for almost 30 years kɛ 20 cɛ mac duec kä ri̱p de kä tuɔl. Kɛ how many people ti ka mac duec kɛn kä cikɛ li̱w. Dee ran kui̱ ni nɛ wä mac jɛ wakä jɛ ni kui̱ kɛ li̱w. Lia̱a̱ mɛ bä dee bɛɛk kɛ cɛ bɛ kɛ ji̱ kɛ wä ca wä nɛnɛ ci mac ci yɔr kɛ ki̱n mac yɔr. Raan ci na mɛt kɛ kac lɔrɛ ba yɛ nɛ kɛ kum thilɛ kum nɛ na nyieny da kɛ ja̱a̱ŋ. Di li̱w. Di li̱w dee rɛy dueelu without ki̱n wä ko̱r. Mɛ bä dee bɛɛk kɛ lia̱a̱ kulɛ ŋuan lia̱a̱ ram li̱w kɛ mɛ dan ba ŋa̱c kar ŋuŋ mɛ li̱w li̱w ko̱r mɛ nɛ ko̱r nuɔ̱ɔ̱r tekɛ cät ma liŋ nuɔ̱ɔ̱r mɛ. Ca pälɛ jɛ nuɔ̱ɔ̱r kɔn i̱ kuɛ tar i̱ nuɔ̱ɔ̱r. Nuɔ̱ɔ̱r la ruacɛ kɛ wä nɛnɛ. Ɛ ruɔn dan nak kɛ ni ŋuŋ ko̱r nak kɛ ni ŋuŋ jɛn ko̱r dan ta̱a̱ thi̱n. La wɛ cat. La wɛ cat ko̱r dan ɛ bar kɛ ni ŋuŋ ko̱r dan ɛ nyi̱i̱ kɛ na kɛ ŋuŋ ko̱r dan ɛ bi ŋuŋ ran bär. Ko̱r dan ɛ ci ŋuŋ kään thi̱n. A jɛn ko̱r la cat kɛ nuɔ̱ɔ̱r. Nuɔ̱ɔ̱r la cat kɛ nuɔ̱ɔ̱r kɛ bi ci tuɔɔk. Nɛ cuɛ la cɔal kɛ raan nɛ ɛ nhial ci dan ni nhial tɛ nhial mi dan kɛ run mɔ kɛ nhial bia. Ma buɔth run mɔ ci ɣɔt tekɛ buɔth. Cɔal kɛ raan kɛ ciöt dɛ gua̱a̱ nan ci duɔt tuɔɔk thi̱n mɛ a raan muc kɛ ciöt. A cieŋ ɛmɔ tɛ Kuoth kɛ cieŋ ɛmɔ ŋäth ɛ Kuoth ba muc kɛ ciöt. Ba raan cɔl ɛ Pajɔɔ, ba raan cɔl ɛ nɛnɛ ɛ Gatkuɔth, ba raan cɔl ɛ Gatŋuk, ɛn raan tɛk kɛ ciötdɛ. Ba raan cɔl ɛ Puɔth, ba raan cɔl ɛ Ŋun, ɛn ciöt tɛk mi di̱i̱n kä Nuɔrä. So ko̱r mi nɛn ɛmɛ cɛ rɛ mi thilɛ ciöt bɛ te ciöt. Ruɔ̱n i̱ dan i̱ nyiŋ na kɛ ja̱a̱ŋ dhɔr i̱ cual i̱ Pajuɛt. Ruɔ̱n i̱ kap kɛ Pajuɛt jɛ ruɔ̱n i̱ dap kɛ ciɛk, ruɔ̱n i̱ kap kɛ Pajuɛt jɛ ruɔ̱n dan i̱ kuän kɛ ŋä, ruɔ̱n i̱ kap kɛ Pajuɛt jɛ ruɔ̱n i̱ jiök ni ciɛk, ruɔ̱n i̱ kap kɛ na Pajuɛt. Ɛ jɛ ni ba la ni jɛ nuɔrä ɛ ta̱a̱ riɛk nuɔrä cɛ duuk kä ta̱a̱ riɛk ɛ Pajuɛt. Ɛmɛni ko̱r ɛmɛ ba tɛɛr run kɛ Puɔl Nɛŋɛ ba wä ko̱r dan kap kɛn Puɔl Nɛŋɛ mɛ nak kɛ Puɔl Nɛŋɛ jɛn ko̱r dan ti nɛy thi̱n kɛ run ɛmɛni ba ca̱r ɛ nuɔrä. Ɛ raan ti la bun ti ti thil kɛ ta̱a̱ riɛk tekɛ ta̱a̱ te pa jak wä pay gɔ̱a̱r piny ɛ dhɔl. Ko ŋa̱n diaal kɛnɛ nyier kɛnɛ kä social media gɔ̱a̱r kɛ piny ɛ ŋa̱ diaal kɛn. Cuɔr ɛ bun ɛ nyiekun kɛnɛ gaakun ci gɔ̱a̱r kɛ tha̱a̱r pay gɔ̱a̱r kɛ tha̱a̱r. Gɔ̱a̱r kɛ jɛ piny in ta̱a̱ riɛk ɛmɛ kɛn ni wun ni ca naan mɛ dhɔr ɛmɛ nɛ. Ɛ jam gɔ̱a̱r kɛ jɛ piny in ŋuɛnɛ. Ŋuɛnɛ ca ŋɔak kɛ pay document ti dɛ. Kä bikɛ jiɛk kä min cɔal TikTok ruac kɛ ŋuɛnɛ ti kɔn raan dak thi ŋuɔ̱t ɛ kä ruac ɛ kɛ wä nuɔr ŋa wä nuɔr. So min dee lar yɛ ɛ jɛn wä kɔn ka̱p ni ruath ɛ nuɔrä. Ruac naath ɛ nuɔrä. Lat naath ɛ nuɔrä. Ɛ jɛ thil wä cie nyaŋu kä jɛ thil wä nyaŋu kä jɛ thil wä ŋaŋ. Lar nath nuɔr ma si lar yio̱w ca lar kɛn ja̱a̱ŋ. A bikɛ wä, a bikɛ wä tinä kä ba kɔn wä päl nä, ba kɔn ji̱, ba kɔn wä päl nä kä border buny nä. Nɛnɛ risala mi ca lar kɛn ca dol kɛn. Go̱o̱rɛ wä bia kui̱ wi̱dun ni ji̱ mɛ bämɛ. Ca gaat nuɔr ŋuɔn ya kä puc. Lakin yɛn gaat nuɔr kɔn tia kui̱ mi ruɔr a lɔ jun. Buɔm a lɔ jun. Nyieny kɛ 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 lɔ jun kɛɛliw. Yɛn dhɔli kɔn te ro̱l bucnä ti kɔn la pal. Haleluya, ji̱ yɛ ben piny mä kara wä ko̱r. Yɛn wia ko̱r. Dhɔli kɔn te ro̱l bucnä, please. Ŋuɛn kɔn te ro̱l bucnä. Wia kɛ, wia Nasɛr kɛ, wia ni kɛ ra rɔ muc rɔ dɛ bɛlɛ ku. Ci nyuuri ji̱ rɛy Gambɛl jɛl ji̱n na ji̱ buɔth wi̱i̱ yɛn a fun gaar gaar den ilɛl. No, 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 no. Ɛ kɛ wa luaak kuɔth githith cɛ la ta̱a̱ duɔl. No, no, no. Bäni yɛn githith nä. Kueŋ jɛ bi Baibol wanɛ ko̱r. Yɛn githith ni kɔn te ro̱l bucnä. Yɛn githith ni kɔn te kɛm nä. Kueŋɛ Baibol, kueŋɛ jɛ pen, cuɔrɛ jɛ kupi, kueŋɛ jɛ pei. Kapɛ jɛ nɛ kɛ pek cuey, ran kä mac tek cam, kɛ ran kä Baibol kɛ tek cam, mac dɛ kä tek cuey. Wanɛ ko̱r. Yɛn liɛŋɛ jɛ gɔaa yɛn githith nä, liɛŋɛ jɛ gɔaa yɛn githith nä, nɛnɛ cɛ go̱o̱r kɛ wun nɛnɛ, cäŋɛ nɛ Muthɛ mëë dan githith kä cuey wä ko̱r. Nɛ Muthɛ puɔ̱nydɛ githith kä cuey wä ko̱r. Yɛn githith nä, kä Kuoth kärɛ na jiɔ cuɔrɛ wä ko̱r. Yɛn githith nä, Kuoth kärɛ na jiɔ cuɔrɛ wä ko̱r. Ɛ yɛn ɛ ko̱r ɛmɛ bia naŋ yɛn ko̱r ɛmɛ bia naŋ yɛn nhiam yɛn githith nä. Ko̱r ɛmɛ cɛ ku bɛ lap ko̱r yɛn githith nä bia ko̱r nhiam ko̱r. Ko̱r ɛmɛ yɛn githith nä tianä nhiam ko̱r mani yɛn dikɛn nä tianä nhiam ko̱r la ko̱r yɛn dikɛn nä ko̱r la ko̱r ɛmɛ ɛ ko̱r Kuɔth. Ko̱r ɛmɛ tianä nhiam ko̱r yɛn githith nä. A jɛ thil githith mi te jɔw mi la ni wä tɔ̱ kɛ duɔl gɛ tɔ̱ duɔl githith nä ban duɔl. Guɔl ɛ wi̱cun piny pal ni. No, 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 no. Yɛn githith nä tianä nhiam ko̱r tɔ̱ pa̱ny ci ko̱r ku pay ben. Ko̱r ɛmɛ wä rɛy nuɔ̱ɔ̱r ɛmɛ. Ko̱ cɛw ci wä ni jɛ lɔk kärɔa cɛ lar mi kɛ wä rɛy ma rɛy Nathɛr ba jäl ɛ kɛn ma rɛy gan wäär ba jäl ɛ kɛn ruac. Mä ti kɛ mä ji̱n githith ca bi la ni gua̱n Kuɔth ti kɔn bar rɔ̱diɛn ti kɔn la wä kɛ kum la kɔakɛ yio̱w. Yɛn githith ti kɔn ca kɔakɛ yio̱w ti kɔn la ni ruac Kuɔth la ni ruac Jesus ci ko̱r ben. Yɛn githith ni kamɛ ruac kɛ yɛ. Palɛ ruac githith kɔn luɔp ti kɔn la kɔakɛ yio̱w kä Jubɛ palɛ kɛ. Githith luɔp ti kɔn la kɔakɛ yio̱w kä Jubɛ. Ca luaak Kuɔth dan ca moc kɛ yio̱w wä lo̱l gar Kuɔth ca kɔn moc contribution lo̱l gar Kuɔth, lo̱l gar Kuɔth yɛ kɔn moc kɛ yio̱w ti 10,000 dollar. Luaak Kuɔth dan mɛ ba täth. No, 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 no. Yio̱w riɛm cakɛ go̱o̱r luaak Kuɔth. Yio̱w riɛm ga, yio̱w riɛm lo̱l gar Kuɔth ca go̱o̱r. Ɛ ca kɔn moc yio̱w nyan nath ko̱ ca kɔc la kuäär ba luaak Kuɔth. No, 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 no. Thilɛ yio̱w riɛm ti go̱o̱r kɛ luaak Kuɔth ro̱l bucnä. Jɛ lar yɛ gɔaa kä ga kä rɔ bi ji̱th nä. Kä thilɛ yio̱w nyan nath ti go̱o̱r kɛ rɛy Gaajaak ti ba lɛ luaak Kuɔth rɛy Gaajaak, thilɛ yio̱w nyan nath ti go̱o̱r kɛ, thilɛ yio̱w lo̱l gar Kuɔth ti go̱o̱r kɛ. Kä thilɛ yio̱w wur mi wur la na pay kuany gaa la na pay kuany la rɔ ŋäc ciötdɛ gaa la pal ciötdɛ rɛy gaarä. Cɔalɛ Kɛt Bicio la nan cɔalɛ Kɛt Bicio. Thilɛ yio̱w Kɛt Bicio ti go̱o̱r kɛ rɛy la, thilɛ yio̱w Kɛt Bicio ti go̱o̱r kɛ. Ti ba lɛ luaak Kuɔth rim gan ci nɛ kɛ go̱o̱r. Yɛn gaarɛ la ti kɔn ca Kɛt Bicio nɔɔŋ mi ya thoc ca i̱ woc. Thilɛ yio̱w ti go̱o̱r kɛ ti bo̱o̱r rɛy la ɛ ba naŋ ɛ Kɛt. Kɛt ba waŋ. Kɛt ba waŋ. Cɔal jɛ Kɛt Bicio bɛ la Kɛt mi thico. Kɛt di nani ci bet bɛ la Kɛt mi thico. Kɛt la nani a nɔɔŋ ya wä lɛ kueŋ national security bɛ la Kɛt mi thico. Ca bi cɔl Kɛt Bicio ɛ Kɛt mi thico. Kuoth thilɛ Kɛt mi kɔn jal. Kɛt naŋ ni duɔyɛ Kɛt ɛ duŋ ko̱r. Thilɛ Kɛt mi la nɔɔŋ kɛ Kɛt mi, thilɛ Kɛt mi buɔc. Kɛt mi buɔc nɛɛnɛ kɛ Kɛt a kɔ lak. Kɛt mi buɔc. Nɛɛnɛ Kɛt a kɔ lak. Ka Kɛt nɛn rɛy Gaajaak mi cɔal Kɛt mi buɔc. Kä ka Kɛt nɛn kä Gaajiök Kɛt mi buɔc. Kä ka Kɛt nɛn kä Bintiök Kɛt nɛɛnɛ jɛ Kɛt ɛmɛ. Nɛɛnɛ jɛ kɛ lak ɛn Kɛt ɛ kɛl ɛmɛ Kɛt ɛ buɔc ɛmɛ nɛɛnɛ jɛ kɛ lak. Ɛ cɔal Kɛt Bicio. Nɛɛnɛ ɛn Kɛt ɛ kɛl ɛ buɔc ɛmɛ nɛɛnɛ jɛ kɛ lak. Kä kɔ lak ɛn Kɛt ɛ kɛl ɛmɛ. Cɛ kɛt mi nak ɛ duel a yier kɛ ni ɛn ɛ kɛl a yier kɛ kɔl ɛ kɛt ɛ kɛt cɛ kɛ ni kɛ dhɔl ɛ duel dhɔl kɛ jɛ. Ɛ kɛn a kuɛ ɛn kɛt ɛmɔ kɛt ɛmɔ kɛt mi kɛ kuɛ yɛ. Ɛn kɛt ɛmɔ jɛ la kuɛ ciötdɛ kɛ jɛ mɔ jɛ la pal ciötdɛ wee kɛ kɛt mi cɛ kɛt dirɛ kɛt nan kɛt nan cɛ kɛt la kɛt nan bi la kɛt janä. Kɛt nan bi la kɛt janä. Yɛn ji̱ luaak Kuɔth yɛn gi thi̱i̱th nä. Palɛ lop lop palɛ wä nɛ tɛ Kuoth mɛ bin Kuoth banɛ wä rɔ nhial yes. Lakin gɔaa nɔ kɛ dhɔran kɔn nuɔrä banɛ jɛ kilin. Yɛn gi thi̱i̱th nä ci do̱run ku pay ben. Palɛ wä bia gaat yan piny kɛnɛ nyier bia kɛ yan piny. No, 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 no. Wanɛ kiɛr nhiam ko̱r. Wanɛ nhiam ko̱r. Tɛ̈nɛ ko̱r mi cuɔ̱ɔ̱ŋ. Wanɛ nhiam yɛn gi thi̱n tɛ̈nɛ ko̱r mi cuɔ̱ɔ̱ŋ. Wanɛ nhiam yɛn gi thi̱n nä. Tɛ̈rɛ ko̱r mi cuɔ̱ɔ̱ŋ. Wɛ̈ nhiam yɛn gi thi̱n nä kä Pangak, gi thi̱n nä kä Yot, gi thi̱n nä kä Lɔw, gi thi̱n nä rɛy Gaja, gi thi̱n nä kä Bintiu, tɛ̈rɛ nɛ ko̱r ko̱r yɛ ku pany ɛ cuk gi thi̱n nä ko̱r ben ŋuɔ̱r kɛ naan in tëë kɔn jiɛn a jɛ gɔaa yɛn gi thi̱n nä thik gi thi̱n nä ya päl. Ca gi thi̱n nä ŋuɔ̱r ca jɔk ji̱ puɔ̱n dɔ̱k du ba ji̱ ŋuɔ̱r. Ca kɛ nä gi thi̱n nä kä Jubɛ. Ca näk gi thi̱n kä Jubɛ. Ca gi thi̱n ca näk kä Jubɛ. Ci ben gua̱du yɛn gi thi̱n. Lɛ lɛ guäl. Lɛ a jɛ lɛ guäl Muthɛ mëëdan, Muthɛ mëëdan gi thi̱n ɛ pastor Muthɛ, pastor Muthɛ. Ɛ jɛ naŋ na raar. Yɛn gi thi̱n lɛ a naŋ raar. Muthɛ mëëdan jɛ naŋ na raar mëëdan Muthɛ jɛ naŋ nɛ kiɛ raar Muthɛ kuanyɛ Kuoth ɛ gi thi̱n. Ɛ jɛ naŋ gat Israel raar. Yɛn gi thi̱n lɛ a kɔn naŋ raar. Palɛ wä bia wä Baibol kɔn naŋ a gaat nhiam, tia̱ nhiam. Ɛ ran kä Baibol ɛ kä jɛ kiɛ di̱i̱t wä na wä nhiam. Tɛɛr ko̱r mi gɔaa kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ wɛ wanɛ nhiam. Jakä di̱i̱t luaak Kuɔth banɛ wä nhiam, banɛ wä nhiam, banɛ tɛɛr ko̱r. Yɛn gi thi̱n tia̱ nhiam. Cuɔt ti jɔw. Cärɛ gi thi̱n kua jiɛn. Gi thi̱n kua jiɛn dee kɛ mɛr kɛ mi ti lar kɛ gi thi̱n kua jiɛn ca lɛ gi thi̱n nyin ŋuan. Gi thi̱n kua jiɛn kä Nebraska. La bɛ ruacɛ kä social media la ni mi cuɔ̱ɔ̱ŋ. Yɛn gi thi̱n ni ci ben gua̱a̱dun ko̱r jɛn ɛ wanɛ thi̱n. Thilɛ gi thi̱n. Ɛ ŋän pastor. Thilɛ wä ŋän kuäär kuaynä. Wanɛ ko̱r kɔn diaal. Jɛn ba bi lar yɛn nɔnɔ. Wanɛ ko̱r, ko̱r cɛ ben. Ɛ yuk ruɔ̱n walɛ mɛ ruɔ̱n ko̱r. Dɔɔdu yɛn ni jɛ gɔaa kä te nhiam ko̱r. Nɛnɛ gi thi̱n ni buɔɔr. La kɛ ran gi thi̱n kä tɛk kɛ lany. Kä gi thi̱n ni buɔɔr. Gi thi̱n ni ja̱a̱nä. La kɛ gi thi̱n kɛ lany dɛ. Kä wɛ ko̱r. Ɛn gi thi̱n ja wee, ɛ riɛmdɛ, ɛ la riɛmdɛ dämɛ cak, bɛ la gi thi̱n nuɔrä. Gi thi̱n dɛm riɛmdɛ kɛ cak, bɛ la gi thi̱n nuɔrä jɛ la lo̱ny riɛmdɛ kɛ cak. Bi gi thi̱n jäŋ lo̱ny riɛmdɛ kɛ riɛm. Dualɛ kɛ ɣöö lo̱ny riɛmdɛ gi thi̱n jäŋ bɛ wä ko̱r, kɛ ɣöö tɛɛr ko̱r, bi ji̱n gi thi̱n nuɔrä kɛ ɣöö riɛm lo̱ny kɛ cak ci bi wä ko̱r. No. Ko̱r ɛmɔ yɛn gi thi̱n nä, naŋɛ jɛ very seriously. Ko̱ cia kiɛr bi nyɔk kɛ thok nuɔrä, mi wɛ kään ko̱r ɛmɔ cia bi luee gɔaa, cia kiɛr bi nyɔk kɛ thok nuɔrä, bia kiɛr thok nuɔrä ni America mɛ, kä cia bi kiɛr, cia kiɛr bi nyɔk kɛ thok nuɔrä rɛy nuɔrä mi nan. Yes, palɛ kɛ wä ko̱r ɛmɛ. A yɛ liŋ ɛn Kuoth. Yɛ mualkun pi yɛ gi thi̱n diaal ti raar wä mɛ. Palɛ ɛn wäärä niɛn ɛ palɛ wäärä ko̱r ɛmɛ wɛ tuɔɔk run. A ja̱ŋ juɔc kɛ. Yɛn gi thi̱n nä. Ɛ run nɛ wäärä mɛ niɛn ɛ kɛ pal. Yɛn gi thi̱n te kä America mɛ te kä Australia te kä Canada. Nɛ wäärä mɛ niɛn ɛ palɛ wä gaat kɔ. Ɛ ko̱r ɛmɛ bi wä rɛy lɔkä bɛ wä naŋ rɛy ji̱ käny bɛ naŋ rɛy gaat wäärä. Ko̱r ɛmɛ jɛ juɔc kɔ jɛ thuɔ̱k kɔ. Niɛn ɛ pal thiec ɛ Kuoth. Kuɛ cia wee nɛnɛ cia cu ruac Kuɔth kä wee bia ruac kɛ Kuoth. Kuɛ ruac yɛ Kuoth in do̱r ɛmɛ. Ci ben wee bia ruac Kuoth. Kɔn ca ruac kɛ cap. Kɔn yɛ kɔn ruac ni kɛ social media cɔal ni. Ɛ kɔn la ni ni kɔn ruac ni kɛ cap. Ca kɔn ruac kɛ cap ca thuɔc yɛn kɔn ruac Kuoth. Kuɛ Kuoth jiök ku gaar ku gaar ti ku moc kɛ buɔ̱m. Gaar kɛ thi̱n gaar ci cia biɛt lɔ̱ŋ. Lɛ alɛ ben bia Kuoth bɛ jiök gaar tɔ moc kɛ buɔ̱m. Jɛ ba la yɛn gi thi̱n diaal walɛ mɛ yɛn gi thi̱n liɛŋ jɛ ma thi̱n jɛ mɛ. Ɛmɛn yɛn dikɛn nɛ lɛ alɛ bä raar jiök Kuoth moc gaar ni kɛ buɔ̱m mɛ ko̱r mɛ jɛ tɛ̈r kɛ. Kuɔth cia ŋɔ̱a̱ŋ, cia ŋɔ̱a̱ŋ. From 2013 pal yɛn ɛ mal. Kuoth ŋɔ̱ni mal kɛ South Sudan. Kuoth kä mal cɛ bäk. Kuoth jiök ni yɛ pal ŋa ko̱r bi kulɛ cuɔ̱ŋ yɛ kɛɛl. Kuoth jiök yɛ pal ŋa ko̱r bi kulɛ cuɔ̱ŋ yɛ kɛɛl. Kä rɛy jiök pal ŋa ni ciaŋ mal, mal. Ɛ Jesus nuni mal dhɔra. Ɛ Wundek nuni mal dhɔra. Ɛ Kuoth Muhammad nuni mal dhɔra. Ɛ ɛn tɔ diaal tɔ kɛ jaak Kuɔth. Angelo Gabriel nuni mal dhɔra gɔwkɛ. Lakin Angelo Gabriel moc kɔ buɔ̱m ba nyiec kɛ ja̱ŋ. That's it. Angelo Gabriel mi li̱i̱ŋi kɔ puc moc kɔ buɔ̱m ba nyiec kɛ ja̱ŋ, bakɔ ja̱ŋ juuc. Jesus mi li̱i̱ŋi kɔ puc Ɛ ji̱n gat Meri no̱o̱ni mal no̱o̱ni buɔ̱m da muc kɔ buɔ̱m bakɔ ja̱ŋ bakɔ joc. Ci mi la buɔ̱n ɛ muc kɔ buɔ̱m ba cɛtan joc muc kɔ buɔ̱m bakɔ ja̱ŋ joc. Ɛ pal i̱ yɛn ɛ wäär ɛ män i̱ yɛn nyɛrä ɛ pal i̱ yɛn män kɔ la pal ɛ online pal ɛ kɔ ko̱r ruɔ̱n ɔ ɛ jɛ la ko̱r ba na juɔc thi̱n mɛ ba kɛ juɔc ja̱a̱ŋ. Ɛ pal i̱ yɛn ko̱r ja̱a̱ŋ ba yɛn di̱t kɛn ni. Cɛ kam yɛ ko̱r ɛ walɛ mɛ kɛn ɛ ko̱r ruɔ̱n ni ɛn wä bikɛ ti tëëdun yɛn gi̱ thi̱n ni. Ɛ pal i̱ yɛn kam mɔ a kɔn i̱ joc bɛ ŋa̱c ɣöö ji̱th ɛ kär yɛ liŋ yɛn ji̱ luaak Kuɔth mɔ ɛ ŋäk ɛ thɔm. Bɛ ŋa̱c ji̱th ɛ kär yɛ liŋ. Ji̱th ɛ mi yɛ liŋ ko̱r ɛmɛ ca tuun ɛ kɛ 2013. Mäni walɛ mɛ ɛ jɛ liŋ kɔn ji̱th ɛ wanɛ ko̱r. Kä ji̱ yɛn ɛ Wundɛŋ lar ɛ jɛ Wundɛŋ ɛ jɛ kueŋ ɛ jɛ nhiam ɛ na wä ko̱r. Kä rɛ jiath Wundɛŋ bia wä kɛ jɛ. Mi tɛ̈kɛ jiath Wundɛŋ mi tëë jɛ kɛ tuɔ̱ny dee wiakɛ jɛ nhiam. Kä mi tɛ̈ jiath Ŋɛɛr yɛn nɛ ji̱th ɛ kä rɛ jiath Ŋɛɛr wanɛ ko̱r. Kä yɛn ɛ kɔn te ji̱ mamɛ kä rɛ paydun an nɛ ka̱pɛ jɛ paydun ɛ pay mamɛ na wanɛ ko̱r. Thil ram mi lo̱k ɔ kɔn nuäärä mi buɔt kɛ ram ɛ thil kuoth dee cɛ lɛ lät kuothdu mi lät dee kuothdu luäna. Kä ma kui̱ cieŋ wä ri kɔn naŋ mutdu cuŋ ni nhiam ɛn ca mut ca guath ka mi dan kɛ ja̱a̱ŋ naŋ mutdun wiakɛ. A jɛ ko̱r ɛmɛ thilɛ loc jɔw ko̱r ɛmɛ thilɛ wä kam naŋ kɛ ja̱a̱ŋ thilɛ ma lec. Mal Kuɔth bɛ tëë kɛɛl. Bia niɛn kɛ mal kä bia but kɛ mal niɛn kɛ pal. Yɛn kɔn tiakä Mɛrkɛ mɛ niɛn kɛ pal kä ko̱r ɛmɔ. A jɛ la ko̱r mi tɛ̈r kɛ ni cuɔ̱ɔ̱ŋ mi bikɛ a nuɔɔrɛ bikɛ win thi̱n. Ko̱r ɛ ba tɛɛ run kɛnɛ muɔlä mɔ. Mɛ naŋ kɛ Puɔl Nɛŋɔ cɛ bi cop rɛy lɔkä kä cɛ bi cop rɛy gan wäär kä cɛ bi wä ni ko̱r ɛmɔ bɛ wä ni rɛ ja̱a̱ni. Kɛ cuɔr ji̱th kɛ cuɔr kuɔthdan kɛ cuɔr Ŋundɛŋ kɛ cuɔr mamɛth cuɔr cia nhɔk yɛ ram ci nhɔk. Ɛn ko̱r ɛmɛ wɛ ni rɛ ja̱a̱ni wɛ kɛ wɛ nhiam. Mɛn ko̱r thar Jubɛ wɛ ni rɛ ja̱a̱ni wɛ nhiam thilɛ ko̱r mi loc jɔw. Bɔdɛ amin mi ci amin gɔrɛ garɛ kä pal. Gɔrɛ amin. Yɛn ni ŋa̱c yɛ amin gɔrɛ amin. Kɛ ko̱r ɛmɛ jɛ wä ni rɛ ja̱a̱ni. Bɔdɛ amin. Ko̱r ɛmɛ jɛ wä rɛ ja̱a̱nä. Kuoth cikɔ ka̱m Majur cakɔ nhɔk Kuoth nyɔkɔ käm Puɔl Nɛŋ. Kuoth käm ni kɔ Puɔl Nɛŋ Kuoth ca käm ni kɔ Puɔl Nɛŋ Puɔl Nɛŋ. Ɛ jɛ nɛn kɔ run Puɔl Nɛŋ tɛ tɔ̱ piny. Kɛ buɔ̱mdu run Puɔl Nɛŋ bakɔ nɛn tɛ tɔ̱ piny. Kɛnɛ jɔrɔ lɛ kiɛn run bakɛ nɛn tekɛ tɔ̱ piny run. Kuoth ca run mi lorɔdɛ run Puɔl Nɛŋ ɛ jɛ nɛn kɔ piny. Jɛn dee la̱r yɛn ɔ mi nhɔk jɛ Kuoth Nhial run Kuoth ca Kuoth ci nuɔrɛ ca run Puɔl Nɛŋ bakɔ nɛn piny run. Kɛ muɔlɛ bi ko̱r ɔ bakɔ nɛn jɔrɔ lɛ kiɛn bakɛ nɛn piny. Ko ji̱n Kuoth da ko cikɛ ca. Ji̱n Dɛŋ Tääk ko cikɛ ca. Rɛy nuɔɔrä mi nan. Run kɛnɛ muɔlä ɛ kɛ nɛn kɔ piny ŋa̱rä. Cäŋ nɛn Kiir mi cɛ wä nhiam kuɔr run cɛ nɛn kɔ piny Kiir. Kuany ni kumdɛ run Kiir. Run ɛ kumdɛ kuany ni jɛ. Jɛn dee lar yɛn nɔ ko̱r ɛmɛ jɛn the last ko̱r kä nyɛn the first ko̱r kä nyɛn the last. Ma lam kuth dial ko̱r ɛmɛ bɛ thuɔk bɛ puɔ̱ny na päl. Mal Kuɔth tëë kɛɛl.